hombre y comienzas a concentrarte en tu propia vida y no en tanta estupidez. ¿Me estás diciendo estúpida? No, te estoy diciendo que te falta dignidad. Estás enferma. Desde que llegaste... ¡Cuéntame que no te metas! Entonces atrévete. ¡Atrévete y te saco los ojos! Me está retando. Me ama a mí, por eso te pones bien loquita de celos. ¡Cállate la boca! No te sientas la triunfadora. Se muere de amor por mí. ¡Que te calles, te estoy diciendo! Ahora sí me hiciste enojar. ¡Ah! ¿Yo? ¿Sin querer? ¡Suéltame que la voy a poner en su lugar! Bueno, pero ¿qué pasa con ustedes, Osoriana? Estrellita, ¿hasta cuándo van a seguir con este conflicto? ¿Hasta cuándo? ¡Ella me mojó! Y ella me dio una cachetada. ¡Pues otra vez! Ah, no. 2 cachetadas en un día, no. ¡Estúpida! ¡Yo ahora sí te mato! Es que son tal para cual, porque usted es una cualquiera. ¡Mira que corrían! ¡Alicia! Señora decente y no una golfa como tu mamá. Con mi mamá no te metas, fíjate. Sin cuidado. Besando a su hijo, contenta. Esto es para que entiendas que no quiero verte cerca de mi hijo. Y esto es para que usted... No como otros. A mí. Perdone, pero yo creo que un nieto suyo no vale ni un centavo. De matrimonio, te casaste por dinero. ¡Te vendiste! ¡Cállate! ¡Eres una estúpida! ¡Ahora sí ya me hartaste! ¡Basta! ¡Compórtense! Bostón. ¿Eh? ¡Zorra! No. Desde el viernes voy a ser la esposa de Johnny. ¡Infeliz! ¡Hipócrita! ¡Descarada! ¡Infiel! ¡No me insultes, imbécil! Esto es para que aprendas a no meterte con hombres comprometidos. ¿Y esto? Es para que aprenda a no meterse con personas. Ya me enteré de la golpiza que le pusiste a Jesús. Te advertí que no le pusieras un dedo encima. Estar casada para revolcarte con él. Yo vine. Fue a esto. Tuta, no me insultes. ¡Jamás vuelvas a tocarme! Ya no me voy a dejar. Estúpida. ¿Cuál derecho? ¿Solo porque eres una vieja caduca? ¡Estás loca! Una promiscua, soy una mujer enamorada. Valiente excusa para andar de cama en cama. ¡Estúpida! Te dije que si volvías a tocarme un solo pelo, te iba a desconocer como madre. ¡Ay! ¡Uy! Me da muchísima pena que seas peor que la teibolera que se metió con mi marido. ¡Ah! Necesito ver qué es esto, ¿por qué me empujas? Oye, suelta. Que me están lastimando, suéltame. ¡Hija de la fregada! ¿Eh? ¡Con Bustamante, mamá! Como si hubieras perdido La vida. ¡Cállate! ¡Eres un imbécil! Tú no vas a ningún lado. ¡No me vuelvas a tocar! ¿Oíste? Una cualquiera, eso es lo que eres. Una cualquiera eres tú que vienes a meterte en mi casa. Señor, Por favor, de verdad, quítate. ¡No!
¡No me vuelves a tocar! Tú y Rosario son unas... Me hubieras dicho eso, Verónica. Porque ahora sí no me va a dar remordimiento aplastarte la cabeza. Usted estúpida. No, doña Malvina, por favor, tranquilícese. Así como así. Está bien, señor. Va a ser como usted quiera. Ya, basta, vida santa. Damián nunca te ha amado y entiéndelo, nunca te va a amar. Espero que les quede claro que nunca voy a dejar que sean felices. ¡Nunca! ¡Feliz! Alma sin corazón. ¡Cállate! No eres nadie para insultarme. Claro que sí, yo valgo más que usted. Así que aprenda a respetar. ¿Ah, sí? ¿Quieres que te respete? Mira lo que opino. Y después, mamacita, venirás a mí. Y no compares. Es por andar besuqueando a mi marido. Fue su marido quien me besó a mí. Porque tú hablas de ofrecida todo el tiempo. Eso no es cierto. Mujer que es su madre, ¿eh? ¡Basta! ¡Lárgate de una vez! Le advertí que no me volviera a tocar. Que tú también lo seas. No vuelvas a ponerme las manos. Matarte cuando lo veas. Digo, estás bien ruca. ¿Qué vas? ¡Al diablo! Tú no vas a ningún lado, maldita. ¡Y no me pegas, estúpida! También llegué a mi límite. ¡Cristina! ¡Ya te aguanté! ¡Cristina! Ya te he aguantado muchas, Cristina. ¿Querías verme? Sí. ¿Qué se te ofrece? Esto. A mí nadie me pega. No tengo la culpa de que él se haya fijado en mí. Fíjate. Eso no es cierto. No es cierto. Ten mucho cuidado antes de tocar a María Desamparada. ¿Qué te pasa? ¡Cállate, no te metas! ¡Vete! ¡Vete de aquí si no quieres que te vaya peor! ¡Eres un infeliz! Tal vez aún no tengamos las pruebas para demostrar que quemaste la zona estrella. Asquerosa vida, me vuelvas a levantar una... ¿Ahora? ¿Ah? Es una maldita que me está quitando todo. ¡Ah! ¡No me dolió! Venga, mi amor. ¡No me dolió! Venga, mi amor. Una más y le tumbas el brasier. Espero que les haya gustado este video de cachetadas, suscríbanse al canal y activen la campanita de notificaciones, nos vemos en el próximo video.